Pero es que en completo 40 y 100 de verdad, pues me salen a ver uno por la boda para ver, ¿eh? Ya, pero ¡vale! Vale, va. ¿Esto para allá? Yo me voy a tirar por aquí fuera. El hermano de Chino siempre sale para acá corriendo. ¿Por eso? No hacemos una botella. ¿Derecho por la izquierda? Sí. Ah, vale, vale. ¡Muerto! Sí, me ha dado ahí. Y yo tan tranquilo. Esa buena puta. Mi perro no me engancha ya, ¡Ah! Cerdo. ¿Estoy muerto? Tacho allí.
Ya, bueno. Perdona, Cheo, es que es lo que te he visto. Ah. Cuando salgas te mata. Es que ves, es que se lo estoy diciendo, ahora que hago, le pego un plomazo, que llevo aquí media hora esperando por él. Ah, pero está muerto, ¿no? No. No, pues estaba Chino ahí. Ah, no, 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 Ah. te quedas, Chile. 2. Yo me quedo la última, le doy el taco. Y el amigo de tus primos que me hace. Uy, para arriba, Sí. Pues yo me voy para la derecha. Uf. Claro, pues sí. Creo que sí. ¡Oh! ¡Qué camperuzo, tío! ¡Chino, a la derecha! Mira, está Cheo allí. Está Cheo ahí. Pues Cheo está en aquel lado. Se habrá ido para acá abajo.
Ah, soy yo. Arriba ya lo ha matado, ¿eh? Feo. ¡Oh! ¡Su puta madre! Dios. ¿Cuánto pagando? ¡Muerto! ¡Ah! Creo que es la última ya. Yo llevo 5, yo creo que llevo 5.